Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv na, tsoom pog tsoom yawg sawv daws, kom peb rov qab los sib ntsib rau hmo no. Kuj yog ib hmo zoo kawg nkaus li, kuj yog hnub tim 15 lub rau hli ntuj xyoo 2025 na. Kuv txiv kuj hnub no kuj txwm nkaus dua hnub no muaj 65 xyoos. Kuv txiv yug xyoo 1960, thaum lub tim 15 lub rau hli ntuj, ces nws txwm nkaus rau hnub no. Sab pem no yawm txiv tshuab, cov me nyuam sawv daws, sab pem no yawm txiv tshuab, cov muam thiab cov tij laug peb sawv daws ib leeg kuj ua ib qho kev zoo siab yom. Kuv muaj li cas kuj yuav li ntawd, kuj yuav peb lub cake no, rau qhov tias peb yeej tsis tau ua ib zaug li. Tiam sis txawm li cas los peb muaj li cas peb kuj ua li ntawd yom. Ces hmo no kuj muab ib tug ib khub qaib no coj los hu plig rau kuv txiv ntawd, kuj yuav cov cake no los. Ces tom qab thaum peb hu peb cov nkauj tiav, ces kuv txiv kuj los hu kuv txiv ib zaj thiab. Kuv txiv kuj hu ib txoj, kuv txiv txoj mas yog zoo na, hu rau peb sawv daws. Tam sim no kuv txiv txoj kuv saib seb puas zoo siab, peb ua tau me me no xwb, kuv txiv kuj zoo siab kawg nkaus li. Kuj kuj tham rau peb sawv daws ob lub khoom plig ntawm no yog kuv yuav ob lub kab taj no, ho cov cake yog cov muam thiab cov tij laug sawv daws. Tam sim no peb kuj ib leeg khib txoj hlua rau kuv txiv nkawd sab tes. Xov paj los sis yog ib leeg khib txoj hlua nyiaj hlua kub rau nkawd. Thaum khib tag no ces kuj los hais ib co kom tug tub tug ki kom lawv pub vaj pub tsev, khwv nyiaj khwv txiaj kom lawv pub nas ua qoob ua loo kom puv sab, kom no tsis tag cia dev zog no tsis tag cia ntsuag tsev zog na, kom nej cov tub cov nyab nti tob hli taug kom khwv nyiaj los kom tau nyiaj, khwv kub los kom tau kub, ua noj ua haus kom lawv pub qoob thab, ua tus tsiaj tus txhu kom lawv pub kub, tus tub tus ki kom puv vaj puv tsev, kom puv ua neej. Hais rau cov yij thiab. Cov tub cov nyab me tub me nyuam no kom tau. Hais rau yawm yij thiab. Koj twb tsis tau hais rau cov vauv ne. Hais rau cov vauv thiab cov ntxhais thiab. Hais rau cov vauv hlob, vauv kos thiab Maij, niam Neej thiab Neej Lwb nyob li lawm hnub no. Koj tsis mob mob, hais li koj ces tib tiag ces koj tus vauv pem pom kiag. Tsis zoo thiab, nej tsis tau koom nej txhob tu siab, kuv ua txiv ua niam ua qhua tooj qhua hlau rau nej pov hwm pov yawm nej sawv daws lawm, kom nej ua neej nyob kom txuj ci kom los puv vaj puv tsev, khwv nyiaj khwv txiaj kom puv nas ua qoob loo kom lawv pub sab, kom no tsis tag cia dev zog lawm, tsis tag cia dev zog, kom lawv nyob Txwj.